remersie zot pou zot prezans e bann dimoun ki pe ekout nou lor rezo sosio. Zordi nou koz enn sel zafer. Nou lalians finn konkretize, kouma zot kone depi yer. Yer ti anons sa Riverwalk. Savedir Lalians di Sanzman, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ. Mwa, mo dir zot, mwa, mo tre fier ki nou reysi fer sa lalians la. Pa ti fasil, inn demann boukou de bonn volonte, kouma zot bizin realize, kan nou ti ena nef sesion, pa 10 sesion travay. Me nou reysi fer enn akor istorik. Kifer mo dir istorik? Parski mo fer zot rapel, an 1936, Parti Travayis ti ne pou defann bann sanvwa, pou defann klas ouvriyer, pou defann bann lese pou kont, pou defann bann inzistis. Se sa ki amenn kreasion Parti Travayis an 1936. Parti Travayis ti inkarn larezistans an 36. Finn enn long konba ziska eleksion 1967, ki nou gagn nou liberasion, Parti Travayis, CAM, IFB, sou bann Parti de Lindepandans, nou gagn nou liberte. Apre sa, mo bizin dir, dan lezane 70, le MMM, sou linpilsion sirtou de kamarad Paul Bérenger, repran le mem konba ki Parti Travayis ti koumanse. Se enn kontiniasion di konba di Parti Travayis. E azordi, avek Rezistans e Alternativ, pou ki nou finn touzour ena boukou de sinpati, malgre nou pa ansam, zot finn touzour defann laklas ouvriyer e bann koz ki e Parti Travayis, e MMM, e Nouvo Demokrat asosie nou, setadir lanvironnman e linite de Morisien, pou pans an term de Morisien. Nouvo Demokrat, bann vre eritie de Sir Gaëtan Duval, ki li osi finn zwe enn rol predominan dan devlopman nou pei e dan zistis sosial. Seki fer mo dir sa akor la, se enn akor istorik. Parski li al dan le sans de listwar. Yer, mo'nn reyni mo biro politik ek lexekitif. Nou explik zot an detay seki nou pe fer, seki nou fer, e nou explik sa lakor istorik la avek nou vizion komin, avek nou bi komin. Mo bizin dir lexekitif Parti Travayis finn aprouv a linanimite, sou aplodisman, mo rekomandasion kom lider di Parti Travayis pou fer sa lalians istorik la. Kat parti ki finn ne dan lopozision, ki fer enn lalians istorik, alor ki devan nou, nou ena enn parti ki ne dan pouvwar. Mo remersie tou nou bann partner pou zot determinasion, pou sa objektif ki nou ena, se sov nou pei. E sa bann mafiosi, gang de mafiosi ki akapar nou pei. Nou objektif se sa. Se redonn sans nou pei, redres nou pei, redres nou lekonomi, redonn nou bann institision zot lindepandans ki pena zordi, redonn bann Morisien zot pouvwar dasa, fini avek sa mafia ki pe kontrol ladrog e koripsion ki nou pe trouve zordi. Pena limit koripsion. Kone zordi, pa enn koinsidans, mwa mo dir pena koinsidans, zour pou zour, azordi, res exakteman enn mwa pou eleksion. Dan enn mwa, ladelivrans termine. Me nou bizin res vizilan. La, mo'nn trouv enn let di PMO ki mo trouv drol, okenn lapres pa'nn repran sa, date le 7 oktob, kot pe koz ki mem pou transport bann zenn. Nou bizin demann bann eklersisman Oriental Commission. Ankor bann lezot eklersisman ki nou pou demande. Me nou demann enn randevou e pankor dir nou kan, me nou bizin demann plizier eklersisman, parski tou seki nou le, se eleksion free, enn fer, e pena okenn magouy ki arive pandan eleksion. Nou trouv inpe ki'nn arive 2019, mo pa anvi sa rearive. Nou bizin bann lasirans. E lor sa kelke mo la, mo panse, parski nou pou sign lakor apre, mo, antouka, ankor enn fwa dir, mo tre satisfe e tre kontan ki nou reysi fer sa lakor istorik la. Mersi, mo pas laparol aster a... Petet mo bliye azout enn zafer, mo bliye ki zot kone kan nou fer lakor, nou dir sa, mo krwar, me parski li kler, ki Kugan de Rezistans Alternativ pou dan nimero 1. Si mo trouv enn dimoun, nou dir enn ti dout. Mersi, Lavin. Amis de la presse, bann diaspora, bann internautes, bienvenue ce matin à nos conférences de presse de cet après-midi. Dabor, les mo salie prezans nou kamarad Ashok Soubron avek so bann kamarad ki pe anim e partisip avek nou set apremidi, ensi ke tou bann kamarad depite, ex-depite ki akote nou, ex-parlimanter ki avek nou. Se enn veritab plezir ki nou pe akeyir parmi nou e bann kamarad Rezistans ek Alternativ. Se bann negosiasion ki de long alenn, e nou ti kone ki li pa ti bann negosiasion fasil, parfwa, me dan sispans e dan bann ti sispans, afin ki nou trouv bann solision pou nou kapav seal the deal. Seki inportan, seki nou trouv enn ere denouman, malgre bann kritik de part et d'autre, e nou bizin, dan lamem foule, salie lasazes e le savoir-faire du Dr Navin Ramgoolam e de Paul Bérenger, ki finn fer bann konpromi, afin ki nou kapav akomod bann kamarad de Rezistans ek Alternativ. E nou bizin rekonet sa de leaders la, de gran leaders la, ki finn fer zot bann prev, finn fer prev de pasians, Navin ek Paul, e de boukou de konpreansion. Sirtou, sirtou avek enn lespri de patriotism. E kouma sa lakor la finn konkli, li ti inpresionan pou trouve e konstate sa lazwa e sa kontantman ki finn propaze atraver lepei. Mintnan ki Lalians di Sanzman finn a 100 % pre pou afront sa blok de lot kote de Lalians di Pep, sa blok afebli, kot ena enn van de panik nou trouve de lot kote se dernie tan avek enn seri de kaskad de demision. E nou trouve dan nimero 18 ki'nn arive. E mo bizin dir bann frer, bann ser morisien, nou, an tou leka, de se kote de Lalians di Sanzman, nou napena okenn dout ki nou pe diriz nou ver enn gran viktwar. Donk, si mo ti a kontan fer enn lapel a tou bann dimoun, ou kone bann dimoun fer enn erer an 2019, fason zot vote, whatever. Mo dir zot, ralie nou, vinn rezwenn nou dan Lalians di Sanzman, lavenir se avek nou. E nou bizin dir ki ena plas pou tou dimoun. Tou dimoun de bonn volonte. E kouma mo abitie dir souvan, nou kapav ena diferan lekol de panse. Me le pli inportan, se ki nou bizin get nou pei avan tou. E seki fer nou lafors, sa lekip de laviktwar la, sa lekip de Lalians di Sanzman la, se lafason ki nou fer politik. E mo kone ki bann Morisien, Morisienn, inn fini pran zot desizion kelkepar. E nou, an tou le ka, nou bizin kontigne res mobilize afin ke le 10 novam prosin, nou liber nou pei. Ainsi osi, nou bizin osi kapav pa les dimoun provok nou, bann provokasion, bann dirty games ki zot pou rod fer. Nou bizin gard nou kalm e azir de manier sivilize. Vwala seki mo ti ena pou dir se matin, set apremidi plito. Mo remersie zot pou zot atansion e toutswit mo pas mo kamarad Ashok ki pou adres zot. Mersi boukou. Mersi tou bann manm lapres ki la e mersi tou bann dirizan Lalians di Sanzman e bann lezot manm de Lalians di Sanzman ki zordi inklir bann manm, lezot manm Rezistans ek Alternativ apar momem. Nou dan enn moman istorik, enn tournan de listwar di pei, e nou dan enn moman kot eleksion ki pou vini, li pou enn eleksion tournan dan listwar nou pei. Mo bizin dir ki premie kiksoz, se ki nou diskit vremem pandan 9, 10 sesion. E dan bann dernie diskision, ena enn kiksoz ase sinp ki nou sey transmet a bann dirizan ki lor sa latab la. Setadir, pou dir ki si nou anvi amenn sanzman, se aster la ki nou bizin koumans li. E mo anmezir dir ki de ansien parti, de ansien parti ki mark dan enn fason ki zame pou kapav efase, hein, seki inn deroule dan pei depi 1936, depi lezane 69, 70. E se de gran parti, de ansien parti la, e zot dirizan finn montre enn kapasite pou integre seki nou kapav apel lavwa de lazenes dan sa lalians la, ranforsi lavwa de lazenes, ranforsi seki nou kapav apel the digital generation dan sa lalians la. E Navin Ramgoolam e Paul Bérenger inn montre sa kapasite la. E mo krwar se enn tre, tre bon sign, parski bann zenn, bann thinking citizen, bann dimoun morisien ki pe panse, ki pe reflesi, inn anvi trouv sanzman la avan mem eleksion vini. E sa lakoz zordi la, nou bizin sitie li dan sa kontex la. Pa zis lavwa de lazenes, me lavwa de tou bann valer ki cherir par lepep morisien. Lepep morisien, li cherir o pli profon de limem bann valer di morisianism. E sa, li pe ranforsi, li pe integre dan Lalians di Sanzman atraver Rezistans ek Alternativ, ki koni pou 18 e 18 an konba lor lanesesite ki dan sistem elektoral nou azir e nou pans kouma enn Morisien e rekonet lidantite morisienn dan lesistem elektoral e dan lepei. Sa dispozision ki bann lider inn montre, li osi, inn montre ki pou premie fwa dan enn lakor elektoral, ena enn santralite lor lakestion ekolozik. Se deziem gran valer ki isi de bann konba ki Rezistans inn amene, me bann valer ki defann par boukou Morisien zordi, boukou. Lekolozi pe integre atraver lapropozision pou inklir le drwa de la natir dan lakonstitision e dan le sistem ziridik morisien. Se enn breakthrough istorik ki zame personn inn propoze dan sistem politik morisien e dan kad enn manifes elektoral. E nou, bann dirizan Lalians di Sanzman, inn osi montre enn dispozision despri pou integre dan sa manifes la, dan sa lakor la, lanesesite ki ena enn aprofondisman de lademokrasi e pou introdwir enn de bann valer demokratik, enn de bann mekanism demokratik le pli inportan depi 1948 e le pli inportan depi 1982. 48, se parski nou ti gagn drwa de vot. 82, se kan nou ti amenn enn amannman konstitisionel atraver le MMM. 48, sete le Parti Travayis. 82, sete pou never again ranvway eleksion zeneral, never again ranvway eleksion parsiel. E la, le manifes ki, lakor ki nou pe al signe zordi, pou poz lor latab pou premie fwa dan enn kanpagn elektoral, nou pe al solisit enn manda pou ki donn pouvwar lepep pou azir ant de eleksion. Alor, ena boukou. Tou sa bann lide novatris la, sa de ansien e trwa ansien, nou bizin dir, parti osi, Nouvo Demokrat isi depi enn ansien parti, zot inn aksepte pou integre li dan lakor e form parti dan le propozision elektoral ki pou vini. Eleksion ki pe vini, nou ena prinsipalman de lobzektif. Enn, pou sanz gouvernman, e de, pou sanz, review e sanz operating system lor lekel nou pei inn opere depi lindepandans. Tou dimoun ki, zordi, tou dimoun konpran inpe linformatik, sirtou the new generation, ki kan enn operating system, right, kan li ariv a so term, ou bizin enn version 2.0, ou bizin enn version 3.0, ou bizin review sa operating system la. Alor donk, lakor ki nou pe al signe, li non selman pou sanz enn gouvernman, me osi pou sanz enn sistem. Mo enimer taler la de trwa bann pwin. Li inportan osi souligne ki sa lakor la pe integre de trwa kiksoz inportan ki bann Morisien, bann zenn, bann travayer pou trouv inportan. Ki Rezistans ek Alternativ, nou, kouma enn partner dan lalians, nou pou ena enn drwa de regar lor manifes komin ki pe prepare e ki pou rann piblik dan le zour a venir, manifes komin de Lalians di Sanzman. Me osi inportan, se ki bann parti ki dan Lalians di Sanzman rekonet le drwa de Rezistans ek Alternativ antan ki partner, pou ena enn drwa de regar lor tou bann propozision enn prosenn gouvernman de Lalians di Sanzman, lor lapolitik tousan bann travayer e tousan lekolozi. Ok? Parski sa, se de kiksoz tre, tre inportan ki inn form parti dan nou bann diskision, ena bann dokiman inpe pli kosto ki inn prepare lor la e ki pou fer lobze de bann diskision kan ler pou vini. E dernie kiksoz ki inportan, ki mo ti pou kontan azoute, nou osi integre dan sa lakor la bann reparasion ki pou neseser. Par exanp, boukou dimoun Moris konn nou, Rezistans ek Alternativ, dan mouvman Aret Kokin nou Laplaz, ki inn fer le konba pou le retour de laplaz de Pomponette pou vinn retourn li a bann Morisien. E lakor integre zordi ki nou pou, enn prosenn gouvernman pou reproklam laplaz de Pomponette kouma enn laplaz piblik. Sa se inportan. Tou dimoun kone nou'nn konbat, rezistans inn alabaz de bann gran mouvman otour di crash de Wakashio, e lakor osi integre de kiksoz inportan. Enn, pou rekonet lefor de tou bann Morisien e pou reinstal enn stel lor Mahebourg Waterfront, an memwar de seki inn deroule dan sa moman trazik la, me ki vinn enn moman merveye osi, inn devlope dan nou pei, dan sa moman Wakashio la. Lakor osi inklir ki bann viktim Wakashio pou et konsidere pou bann reparasion ki bizin. Dakor? Parski ena boukou, boukou dimoun inn afekte. Rezim ki inn o pouvwar pa'nn okip zot kouma bizin. Nou osi tom dakor ki nou pou ena larekonesans ofisiel de lakontribision de enn fam esklav ki ti apel Anna de Bengale e so bann kamarad dan lepok kolonial olande, pou rekonet sa fam la, nou premie mama, nou premie mama de laliberte, pou rekonet li kouma so kontribision dan lamars pou lemansipasion e liberte dan nou pei. Lakor pou signe, zot pou gagn enn kopi taler, zis pou donn enn lide ki ena dan ki kalite, kiksoz profon. Sa lakor la, se pa enn badinaz, se pa enn lakor ki konklir lavey eleksion, kouma dir, pou tiket, et cetera. Li vre ki nou'nn diskit dan bann dernie reynion, lakestion de larepartision. Me boukou, boukou letan inn al lor le konteni de lakor. E dernie diskision ki ena, se lor kestion integrasion Kugan Parapen dan lekip Rezistans ek Alternativ. Pou nou, se enn kestion de prinsip, setadir enn trwaziem kandida. E mo bizin dir, le dernie pledwaye ki nou fer, mo pou terminn lor la, a Paul Bérenger e Navin Ramgoolam, se ti enn ve de lapopilasion pou ki ena enn lalians di sanzman pou tir gouvernman o pouvwar, me osi ena enn ve de lapopilasion pou ki ena lavwa de lazenes ki reflete. E mo bien kontan ki nou'nn ariv a enn akor. Bon, li'nn pran nef sesion. Nou pa kone nimero 9, si li ve dir kiksoz, enn bon akousman, an tou ka. E alor, donk, nou ena sa lakor la, Rezistans ek Alternativ, es pou dir lapopilasion ki nou pou, dan sa kanpagn elektoral la, avek mem arder, avek mem lafors ki nou dan konba pou rekiper nou laplas dan Fon Konet, ki nou dan konba, kouma nou'nn amenn lor Mahebourg Waterfront, ki li dan bann konba travayer ek bann lagrev ki nou'nn partisipe, ki li bann manifestasion ki nou'nn ete, sa mem lafors, sa mem kouraz, sa mem determinasion la, nou pou met li dan kanpagn pandan sa 30 zour ki reste la, e nou pou osi met sa mem determinasion, mem kouraz pou defann sa program la e pou defann manifes de Lalians di Sanzman apre laviktwar. Nou konvinki ki enn gran mazorite Morisien, si kikenn ti ena ki dout, si bann zenn ti ena ki dout, si bann madam ti ena ki dout, si bann gran dimoun ti ena ki dout, pa bizin ena okenn dout. Rezistans dan Lalians di Sanzman, se le, kouma dir, garan de sa bann valer ki ou krwar la, nou enn garan dan sa lalians la. E mo sir e sertin ki lazenes pou ralie, ki le travayer pou ralie, le fam pou ralie, li bann gran dimoun, nou bann gran dimoun pou ralie avek sa lalians la, e mo konvinki ki li pou enn viktwar istorik ki pou deroule dan eleksion le 10. Mersi, sorry si mo pran enn tigit letan, mo ti bizin explik sa an detay. Mersi. Kom touzour, mo salie bann zournalis e bann internot, ikonpri ki pe get nou depi letranze, bann diaspora. Li vreman, san exazerasion, li vreman enn zour tre inportan pou nou pei. Bravo a tou dimoun konserne. Mo ti dir, si nou pa reisi tom dakor avek Rezistans Alternativ, mo ti dir, mo ti pou bien, bien tris. Donk, li lozik ki mo bien, bien ere ki nou'nn ariv a enn konklizion e ki azordi la nou pe signe. Nou pou sign lakor, nou pou distribie sa lakor la, e lakor la, kouma Ashok fek explike, zot pou trouve, lakor elektoral, li kontenir enn bonn doz bann pwin fondamantal de nou program, ki dan kelke tan, nou gagn enn ebos, enn draft, Rezistans ek Alternativ osi, nou touletrwa, nou pou travay lor la, me deza dan sa lakor elektoral la, ena enn bonn doz bann pwin esansiel de nou program. Alor, eyan di sa, ben, nou kamarad Parapen pe al dan nimero 1, dan la sirkonskripsion nimero 1. Nou pou enn lekip, nou pou travay an ekip. Nou pou bizin balie karo dan nimero 1. Me mo kone, zot, si nou pa dir kiksoz, zot pou poz kestion. Donk, nou prefer vinn delavan noumem. Bon, ena Fabrice Labine, ena nou kamarad Parapen, ena e Ariane Navarre-Marie e Lasmine Toulouse. Alor, zot le kone, pa tro prese. Me mo kapav dir zot, apar Kougan Parapen e Fabrice Labine, Ariane Navarre-Marie pou kandida dan nimero 1. Nou finn diskit sa longman dan nou komite santral MMM yer, longman. Mo bien, bien fier di MMM kan mo get sa diskision ki'nn ale, sa profonder la, bann konviksion, li extra, mo vreman, mo santi mwa move kalite zenn. Mo felisit mo parti. Kanta Jasmine, li ti dan komite santral, mo'nn zwenn li azordi ankor, mo bizin dir zot, mo ador e admir Jasmine Toulouse. Mo vreman ador e admir Jasmine Toulouse. Nou pe diskite, nou pe met latet ansam. Pou li kom pou nou, se so pei ki konte. Nou pou trouv enn simin pou nou avanse, nou tou ansam. An se ki konsern leres kandida, be, res enn kelke kandida pou nou finalize. Mintnan, avek Rezistans e Alternativ, Parti Travayis, MMM, nou, Nouvo Demokrat, dan kelke zour a venir la, nou pou finaliz nou lalis kandida. Demin, enn zour kle, se lanrezistreman de bann parti, dernie zour pou lanrezistreman de bann parti individielman e lanrezistreman de lalians Travayis, MMM, Rezistans e Alternativ, Nouvo Demokrat. Kan mo reflesi, avek lexperyans ki mo ena, zot inn bien fer bezer gouvernman. Sa ti dele ki zot inn done la, zot ena bann move, zot ti ena bann move lintansion. Me nou pa pou tom dan okenn piez. Dimin, nou pou fer enn manier, tou bann om de lwa, tou bann konseye pou met latet ansam pou ki tou al korek, sirtou an se ki konsern Lalians di Sanzman, lanrezistreman de Lalians di Sanzman. Ashok inn gagn rezon al enn tipe long lor le konteni programatik de nou lakor ki dan zot lame taler. Nou pou sign li, answit nou pou remet zot kopi. E samdi, nou pou refer enn konferans de pres lor laktialite elektoral. E mo revinn lor Chagos, Diego Garcia, nou ava remet latet ansam azordi avek Rezistans e Alternativ, le trwa parti, e nou ava fer enn, si nou kapav apel sa, azordi, li pa enn konferans de pres klasik, azordi, li enn konferans de pres istorik, mem san egzazere. Samdi, nou ava revinn lor bann lezot size, ikonpri Chagos, Diego Garcia e bann lezot size daktialite. Mersi. Mersi. Si ena kestion, nou reponn. Ena kestion? Mersi. Bon, toutafe, bon, sa. Mersi. Diskite, non? Pa prese. Mo dir zot, nou zwenn yer dan komite santral MMM, nou zwenn Lasmine azordi. Demin, apre demin, nou pou rezwenn. E nou pou tou way forward. Nou pou trouv enn simin pou avanse, nou tou ansam. Eski lalis kandida deza pre? Nou, kouma kamarad Paul inn dir taler la, dabor nou ena anrezistreman de nou lalians demin, 11 oktob. La, samdi, nou fer enn konferans de pres klasik. E kanta kandida, nou ena preske tou termine, hein. Selman nou ena kelke fine tuning pou nou fer, ki nou pou fer. E deza, kouma ou kone, nou anrezistreman lalians finn aprouve yer par lexekitif Parti Travayis. Mo'nn bien explike ki nou pa kapav satisfer tou dimoun. E ki donk, de trwa fine tuning ki nou pou fer. E lerla, apre lansman, nou meeting de lansman, dimans le 20, a Curepipe, a Curepipe parski li santral, hein. Lerla pou ena le landime, setadir le 21 oktob, pou ena prezantasion kandida. Mo krwar nou pe fer sa enn isi, si mo pa tronpe. Non, Labourdonnais. So, inn sanze Labourdonnais. E donk, le 21 ki ou gagn lalis final, me nou pe fine tune. Mersi. Monsieur Ramgoolam, ou ena enn meeting le 20 ou la date est maintenue ou c'est... Oui, le meeting du lancement de la campagne le 20 octobre à Curepipe. Dakor. Mo ena enn kestion lor, oubien solisite, tre sertennman, pou bann kandidatir, pou bann tiket. Wi. Dan sa lexersis la, ena enn lexersis pou verifikasion de lavwa ki pou fer par lezotorite, me, wi, eski zot fer enn due diligence, parski ena dimoun ki pe koz an deor ki zot pe gagn tiket Lalians di Sanzman, mwins de lot kote, an deor, me la, eski, ki lexersis zot fer lor tou bann solisitasion ki zot kapav gagne avek bann dimoun ki an deor de kat parti ki deza prezan? Mersi. Mo pa tro konpran kan ou dir dimoun an deor de kat parti. Ena dimoun montre zot lor bann foto, montre zot. Ah, be, sa toultan nou ena, se enn folklor morisien. Exak. Wi. Me nou fer, nou sey fer enn due diligence. Ou kone, kouma kamarad Paul fek dir, nou gagn ti letan, nou fer le maximum ki nou kapav dan sa ti letan la. Mersi. Mersi. Si nou pran temwin sirkonstansiel nimero 6, nou trouv enn detansion konsernan Lalians Lepep laba reprezante. Lalians Koupia. Kouma eski zot, ki regar zot porte lor... Nou pa, mo pa port regar lor zot lalians, zot pe swazir, zot pe gagn zot problem, zot pe gagn zot zoure, zot pe gagn sa, zot problem. Nou, nou konsantre lor nou. Seki nou fer. Wi, wi, sa zot problem. An kontak avek nou? Non, sertennman pa. Ou kone Moris, se enn pei de rimer la, tou kalite rimer ou pou tande la. Il y a aussi démission de Zahid Maloobally, oui, et aujourd'hui de Ismail Raouf. Vous êtes en contact avec Zot pa an kontak e zot exprim le dezir pou rankontre mwa. Non, zot exprim le dezir. Se pou ki, nou ouver a tou dimoun, nou. Tou dimoun, kouma taler kamarad Christian dir, tou dimoun ki le vinn ed nou, ou de bonn volonte, ki le pous sa gouvernman la deor, nou zwenn. Zisteman, Shane Singh inn exprim so swe pou vini. Misie li kapav, li oblize, misie. Lontan, hein, ti ena foto tou sa. Lontan, pa resaman. Wi. Me nou signe la. Wi, nou signe. Ah, nou signe. Wi. Kouma nou signe, hein? Hein? Wi, wi, bien sir. Ah, se interesan, hein? Oh, non. Ah. Pou koumanse. Dokiman legal. Wi.